Bo kiko kier men unfuckwithable? Esaki simplemente kier men bo ta fully in tune ku ken abo ta, bo ta stima bo mes, pas mental ta bo foundation i bo no ta laga kritika di afó afektá bo Afektá bo. pa nada. So lokual ku e no ta, Andy? E no ta arogansia, e no ta ku abo sa mihó ku tur hende, e no tin di aber ku abo no kier siña mas, e ta juist e kontrario. Abo kier comparti tur bo conocemento cu tur hende, anto vooral manera den experiencia di mi cu Jen tambe nos ta riba e journey pa bira unfuckwithable, pasobra no ta zomaar bo ta bira unfuckwithable, como humano ainda bo tin cierto partinan cu bo sa tin un tiki mas dificil pa bo logra cambia asina aki, pero una bes cu bo ta riba e journey einan di ta unfuckwithable, e ta asina un nice experience cu bo kier pa otro hendenan tambe por experiencia e gevoelnan. Yes, y p'esey nos ta sinta akinan, p'esey nos ta share cu boso tur siman tur locual cu nos tambe ta siñando of ta na caminda pa ta siñando. Juist. Pero corda cu bo input tambe pa nos ta vital, kier men si at any point bo ta sinti cu bo kier add bo perspective, please haci esaki, e ta more than welcome. Si, dus awe nos ta bay papia kico ke men celebra bida, unda cu siman pasa esnan cu tabata hunto cu nos tambe nos a papia con pa bo sinti bo mes mas atractivo. Mi ke wak si algun di boso a a practica loke cu nos a bespreek siman pasa, laga nos sa den e comments nan. Pero tambe si bo kier laga sa cu bo tey, laga sa cu bo tey tambe. Nos ta menciona bo nomber y tambe bo presencia, pasobra esey ta hopi valioso pa nos. Y atrobe manera Jen a bisa, si tin algo cu nos ta bisa cu por ta abo tin un otro perspectiva riba dje, abo tin experiencia cune, comparti esey hunto cu nos pasobra esey ta juist loke ta bay haci e programa. Esey ta e saus di e programa. Esey ta actually pakico mi ta bin to excited pasobra mi ta manera no solamente nos ta sharing tips, pero anos ta siña as well. Es mas, por ta tin un persona cu ta bezig ta wak e podcast cu por actually siña tambe di e tip cu abo ta trece. Ke men no hold back. Throw it on the table. Nos tur ta e pa siña. Yes! So Andy, hopi biaha nos ta skucha hende ta menshoná nos ta celebra bida of celebra bida. Kiko esei kier men eigenlijk? Bo sa, personalmente si mi djis pensa di biaha mi mi ta sinti ku tin un wrong impression di kiko ke men celebra bida. Ok, anto kiko e impression ei ta? Mi ta sinti hopi biaha ta wòrdu gelinkt ku bo tin ku sali fiesta, bebe, kome, I don't know. Yeah, fiesta. Bo sa fiesta. Mi ta mi ta imaginá paso, sí, paso bo ta pensa selebrashon, bo ta linke ku un evento òf ku algu. Yes, of alcohol. Of alcohol. Bo ta linke ku un... Bo ta... Sino que nos no ma. Cheers na boso tambe. Cheers. Nos ta kuminsá e programa ku un cheers. Sí, cheers guys. Cheers na boso kara bon. E bedoeling ta pa bo tambe tin un boter di... Boter of un glas. Un glas. Un glas di viña of algo ku ta pone bo relax un tiki. Un momento pa abo. Pasobra ora di skucha Unfuckwithable of mira Unfuckwithable, Esei ta bo momento. Esei ta bo momento. Esei ta nos momento tambe. Esei ta nos momento di recharge un rato, anto di letterlijk pensa riba nos so. Yes, dus cheers to that. Cheers. Yes. Dus mi ta sinti manera bo bisa Jen tin un manera un wrong impression einan, ku bo ta pensa ku pa bo celebra bida e ta meskos ora bo ta celebra un cumpleaños of algo mester pasa pa bo celebra. Ban bisa mester tin un un milestone, algo significante. Dus un casamento of un, mi no sa, ba cambia di trabou, ba haya promotion, nos ta cumpra auto nobo, ta hopi conoci na Aruba. Hasta esey nos ta celebra. Dus ba hinca bo mes den un debe, ban celebra. E cas, e hypotheek, aka debe. Pero inderdaad, mi tambe ta sinti cu nos ta under the impression cu milestones nan ta locual cu eigenlijk ta mereci di wordo celebra. Pero bo ta bisando mi dus cu eigenlijk e no ta asina. No, mi no ta sinti ke ta asina. Esei ta selebrá sierto momento. Pero ami, si mi, si ami pensa selebrá bida, I think it goes much deeper than that. Much deeper ku djis e kas, e outo, e promotion. Anto pa awe nos ta prepará e ora 12 manera ku nos ta pensa ku lo ta práktiko pa bo tambe por kuminsá selebrá bida, si en kaso bo no ta hasi esei ainda. Òf si di e 12 puntonan aki abo tin algu diferente, please kompartí ku nos, paso esei ta loke nos ta gusta. Nos bai un biaha riba, di biaha riba ken ta ei huntu ku nos? Rosa Rodriguez felis tei. Saludos! Buenas buenas, el a gusta. Kla pa skucha awe. Sharitza Silberi, buenas buenas. Charlize, hola, saludos. Live the life you love, enjoy the life tur dia, esei ta Charlize. Y Mireya Hernandez tambe manda saludos. Mireya, di Mindset Yes, claro. Ey, mi sinti e vibe caba ta bay ta tremendo awe. Yes. Mi tin cu admiti si prome cu nos bay door di e tipsnan cu ami ta sinti, esaki ta mi personal opinion, cu e sociedad a condiciona nos pa pensa si cu e little moments no ta worth it. pa wordo celebra, e ta mas e milestones nan grandi. Kico abo mes ta pensa? Si, mi ta manera pa m'a bisa un rato pasa ora cu bo ta pensa riba celebracion, bo ta lenke cu cierto momentonan. Mi ta acorda growing up mes, na cas nunca tabata tin por ehempel refresco. Djis como ehempel. Anto ora mi mama semper ta bisa refresco ta ora cu tin celebracion. Specifico. Aha, dus bo anos no ta tin mag di bebe refresco pasobra no ta un celebracion. E ta un treat. Aha. Dus bo sa, bo, bo, ora bo lanta worde condiciona cu tin cierto momentonan cu bo tin cu celebra. Of cu e celebracion ta bay hand in hand cu cierto cosnan. Dus por ehempel alcohol, bolo, regalo. Bo sa, cierto momento. E no ta algo cu ta tur dia. Pero bo sa, ami ta hasta durf bai un tiki mas deep. Esaki ta locual cu ami a mak mee. Hasta tin biaha e momentonan segun sociedad pa celebra. Nos ta lubida di celebra tambe. Bo sa con ami ta ta celebra ora mi caba un proyecto? Cu un otro proyecto. Ja, ja. Cu un otro deadline. Ja. Ora bo ta yega un meta, despues bo ta, ok, mi ta sinti bon un rato, pero no bo mes ta e rat race, nos ta bay busca e otro proyecto. Sí, sí. Y eigenlijk esey no ta sostenibel pa nada. No. Ni cu bolo. E ta cansabel. You So run out of breath. Yes, exhausted. So e ora mi ta hopi excited pa nos bay over di e 12 stepnan aki. Con nos ta celebra bida tur dia cu milestone, sin milestone, doesn't Sí, matter. e ta letterlijk atrobe celebra bida tin di haber cu nos ta haci esaki tur dia y conscientemente. Yes. Y e tin di haber, tip number un, Cambia di mindset. Ora bo switch di mindset y comprende locual Andy a caba di menciona, e no ta suppose ta un milestone grandi segun sociedad ta bisa nos. Nos por actually kies como ane bo sa kico awe mi merece, di un ehempel, trata mi mes bon, sinti bon, paso mi ta na bida. Sí. Pues esaki ta mi bida. E ta letterlijk bo tin cu scoge tur dia, tur momento pa celebra bida. Yes. E ta, So, ami, ami ta wak e tambe mas cu como, bo sa bo tin hendenan, e, e, esun cu ta wak e glass half empty or half full. Yes. Yes. E ta un choice e ta na e momento einan. Sí. Dus scoge pa mira e banda positivo di tur cos. Sí. Scoge pa Una bes ku bo skohe pa selebrá bida, manera bo ta bisa, e ta un mindset ku di biaha ta ta link òf ta sende otro motornan den bo brain ku ta bai kuminsá ripará, ok, no tin mas kos ku en bèrdat ta bon, ta bunita, ta positivo, ku no ta solamente e kosnan malo so mi ta wak. Sí, i science ta mustra nos tambe ku ora nos ta focus hopi riba e malo, Locual mi falta, locual cu no ta bay bon, e deadline cu mi no a haal. Bo ta bezig ta set bo mente den un patroon cu te busca esey tur caminda. Ok, kico falta awe drobe? Kico ta negativo? Kico mester E worde autogel. drecha? Yeah! So awo, bo a coge e switch, bo a flip e, y bo ta fully focused riba abundancia basicamente. Pasobra awo cada cos chikito ta worth celebrating. Y mi no ta ni exagerando. Una bes bo bo flip e switch eynanan, e ta moeilijk pa bay back. Es mas, e ta sinti hopi bon. Sí. Of ta mi so? No, e ta bera. Anto, una bes ku bo, bo, bo skohe, bo ta bai, bo ta bai haya motibonan pa selebrá. E ta gewoon manera ku bo plania of hinka esei den bo kabes, bo ta bai mira nan. Pero si bo hinka den bo kabes, ah, mundo ta malo, tin hende di maldat rònt, tin yen peliger, tin yen di... Of bon por confia, bon por confia no por confia un hende, tur hende ta trata ami semper esun malo. Esey ta loke bo ta bay encontra den bo bida tur dia. Sí, y lastimamente hende por sinti e energia ey tambe cu bo tin, nan ta sinti e mindset cu abo tin, dus e ora y lastimamente nan ta rechasa bo tambe riba dje. Sí. So tin hopi benefits nan mara na ora bo gewoon flip the switch, nos ta yam'e. Letterlijk. Flip the switch y dicidi cu bo sa kico desde awe nos ta celebra bida tur dia. Punto. Djis esey, karo bon, e ta algo masha chikito mes. E ta un decision cu bo ta tuma, pero atrobe e decision aki bo tin cu tum'el tur dia. Tur dia. Tur dia bo tin di scoge, awe mi ta bay celebra bida. Si, ami lo hasta Hink'é den bo agenda. Anto bisa kon, na ki momento mi tin para ketu un rato, anto celebra bida ku e otro tipsnan ku nos ta bay menshoná. Pero manera bo mes sa, Andy, ora nos dia ta druk, hopi biaha bo ta lubidá kosnan, bo ta yega kansá, neigen ta ku bo ke bay drumi. No, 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 habri agenda. Kiko ta nos prioridat awe? Mas ke ta un rato, right? Of pone reminders. Sticky notes. Sticky notes, pone den bo telefon, pone reminders. Yes. So, e ta zona simpel. Spoiler alert, e ta simpel. E ta simpel. So una bes bo flip the switch, nos ta bai ori na punto number dos, cual ta sali for di bo comfort zone. Ai, Step ai, out of it, ai. step out of Doet it. wel een beetje pijn, sí. Sí. Maar sa kiko ta eigenlijk ora ora nos ta papia di sali for di bo comfort zone, kiko ke men biba den bo comfort zone? Biba den bo comfort zone, bo mester imagina ku bisa si esaki ta e rondje di bo comfort zone. Esaki ta loke ku bo bida ta draai rond di dje. Bo ta keda den dje sali, bo no ta sali mes for di dje. Bo ta touch e rand di loke no ta komodo i loke no ta konosí, anto bo ta bai bek paden di e rondje einan. Pero e rondje einan, awor ke ta mustra asina grandi, ta eigenlijk asina chikito den tur loke mundo tin pa ofresé bo. Anto kon bo ta bai, kon bo por selebrá bida sin ku bo konosé kiko tur bida tin pa ofresé? Ooh, ba, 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 mane touch me einan. Paso esaki ta bai mas diep di lokual nos ta pensa. Bo sa skucha kiko Andy a bisa? Kiko bida tin di ofresé bo. Dus ora nos ta kis pa keda den e bubble, nos ta eigenlijk bisando bida bo sa lokual ku mi meresé, lokual bo ke ofresé mi, mi no kier. No. Ja, nos mes ta sabotaging nos mes. Sí, dus bo tin imagina ku eigenlijk si, si bo comfort zone, ban pone ta bo kamber. Of a nos den e kamber ku nos ta awor aki bezig ku e podcast aki. Dus tur loke ku ta aki den pa nos ta leuk. Pero nos ta limitando nos mes pa sali eifo. Anto mira, paso tin kosnan ku ta mas leuk. Tin kosnan ku bo no sa mes ku bo ta bai gusta of ku bo ta gusta of ku bo ta bai, ku ta bai duna bo sierto fulfillment. Ku ta bai duna bo e extra rush, e extra. E adrenalina. E adrenalina, e inspirashon, e motivashon. Ku ta sinti hopi bon mes. Sí, pasobra kara bon, loke ku bo ta sintiendo den bo comfort zone no ta en real, no, e ta sinti bon. E ta sinti oké. E ta sinti, juist, e ta sinti oké. Pero e ta hasta un oké ku eigenlijk No ta 100% bèrdat. Pasobra nos ta pone den nos mente ku si mi ta akinan, mi ta oké. Dus no, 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 no sali outside of the No. lines. Mi ta surviving ki den, Sí, e ta aki den, oké. aki den tur kos ta bon. Bo ta settling. Aki den eigenlijk, tur kos ta ja. bon. Pero atrobe, limitando nos mes di konosé, di sali, di eksplorá, di eksperensiá kosnan nobo, di konosé hendenan nobo. Pasobra den e hòki aki ta e mesun hendenan nos ta bin keda enkontrá tur dia. Sí, i mi tin di atmití si Andy ku e ta eng. Sigur. Pasobra ora bes bo ta saliendo for di bo comfort zone, bo kurpa ta kuminsá dunando bo un señal i no ta ni un señal fiction, e ta un real sign ku mane bai bèk den bo comfort zone, right? Kiko bo ta hasiendo? E ta, e ta, e ta cause fear. Yes. E ta cause fear. E ta cause fear. Pero ami tin di admití sí ku despues ku bo tuma e paso, e feeling ku ta bin su tras, Sí. ta worth celebrating tambe. Yes. Hopi biaha ora ami hasi algo eng, un ehempel, mi ta bai duna un speech na un grupo mas grandi di lo normal, mi ta haña un tiki nervio, pero una bes mi a kaba e no tin nada di aber kuanto mi ta wòrdu pagá, kuanto, e no tin, e tin di aber ku mi ta sinta den auto i mi ta bisa mi mes, oké, mi a logra. I did it! Yes. Locual mi a kere cu mi no por haci, mi a hacié. Anto e feeling ey, saliendo for di bo comfort zone, ta priceless. Bo sa hopi bia mi ta experiencia esey cu mi reinanan. Tin hendenan cu nunca pensa cu nan lo bay pa reina, por ehempel. Vooral ora cu edadnan ta un tiki mas halto, bo ta bay pa señora carnaval, por ehempel, of reina grandi, mientras cu bo ta nunca bo a bay pa reina, Miss Teen, Miss Aruba, etcetera. Anto Una bes ku bo ta forsa bo mes pa sali for di e comfort zone einan, anto bo ta mi, ami ta mira e fear den kara di di mi reinanan. Paso e ta real. Sí, sí, da, ta bèrdat. Paso Ja. ami ta esun ku ta eigenlijk pushando nan pa sali for di e comfort zone. Ja. Pasobra si bo keda den e comfort zone, bo no ta bai, Krese mes. bo no ta bai krese, bo no ta bai bira un otro persona, bo no por bai duna e show i espektakulo ku bo mester duna pa bo por konkistá e kurason di e Huradonan. Imagina bo. Anto, pero una bes ku esei wòrdu surpasá, su hende ku ta bisa mi nan nunka lo hasié, ban, kiko ta e next? Sin importá e resultado. Wak. Bo sa, E, djis e ta pa e e ta, e ta feeling. e feeling kiko ku bo a eksperensiá algu nobo. Bo a Tremendo. eksperensiá algu ku abo a pensa ku bo no ta kapas di hasi. Hasi. Anto Pero esei abo ta. lo bisa ku bo ta haña manera un rèspèt tambe pa bo mes? Claro. Su respet di mane, hm, a pensa mi no por logra, ma pusha mi Sí, mes. pasobra bo mente Ma mes ta logra. bisa bo, bo tin ku keda den bo comfort zone. Yes. I bo mente I ta bo hasi survive. loke ku Bo mesun abo mente, pidié. bo a override. Genius. Dus bo sa, esei, esei Ja. ta loke e, e parti aki di e tip aki ke men ku sali for di bo, sali for di bo comfort zone. Pa bo celebra bida, bo mester sa kiko tur bida tin pa ofresé bo. I bida tin asina hopi pa ofresé bo, anto hopi bia nos ta limitá nos mes keda akinan, miéntras ku nos por eksperensiá kosnan hopi mas bunita, hopi mas dushi, hopi mas, you name it, fill in the blank. Fill in the blank. Fill in the blank. I mi tin di admiti tambe ku un ehèmpel, awe mi haña un yamada di un real estate company puntrando mi si mi por hasi coaching pa nan tur luna. Ami felis. However, mi ta bai bek aña 2017, ora mi a kumsa duna e les di real estate selling pa prome biaha. Mi man ta ta tembla na stuur, Andy. Ja. Temblando, pensando, kiko mi a hinka mi mes aden? Mi por cancel ainda? Dikon mi a bisa si? Esei ta normal, pero una bes bo surpase, bo ta keda crece y the sky is the I limit. bo ta keda aim for larger and bigger and bo sa Exactamente. projects nan ku ta eigenlijk abo ta pensa ku ta out of your reach, bo ta bai keda aim un tiki mas haltu. Yes. To kada biaha ku bo aim mas haltu, bo ta sali un tiki mas for di bo comfort zone. Pasobra mas e e gevoel ku bo ta haya di accomplishment, mas mihó e ta sinti. Yes. I e miedo ei, en bes di kore kuné, anto keda den bo comfort zone, ami ta bisa Yes. befriend e. Pone sinta banda di bo, te ora ku e miedo disidí ku e ta bai laga bo. Saludo pa Anushka Rasmijn. Kon ta Anushka? Bon nochi, welcome, welcome. Anushka tambe tin ku e konta nos. Anushka, bo Ai, ai, mi sa ai. ku abo por share eksperiencia di loke nos ta papiando. Awor mi ta hopi Milou tambe. benieuwd. Saludos. Milou bisa full berdad loke nos papia. Milou tambe sa masha bon. Ora ku bo tin ku sali for di bo comfort zone pa bo por eigenlijk experiencia algo nobo. Bo comfort zone por ta tambe conoce hende nobo. Pero Ha- un djis nos habri tin, bo mes pa nos tin un mas hende. punto bayendo direccion einan. Ok, ba. Ya Ja, bo ta sa, bon. ya bo sa cuanto I'ma, tin. I'ma step away. Pero punto number 3. Uf, nos ta na number 3 caba. Hari, haci joke y no tuma bida asina na serio. Abo ta live by this? Sí. Si ti, si mi A mi papel ta sirba un hari. hende ta bo. Andy, bo ta kòrda yeba mute mi? Ah, sí. Mi ami ku tur mi Ta hari pa gol. konfiansa, ta make eye contact, ta purba inspirá i mi ta he mute. Esei ta Laugh let- about it. Yeah. Laugh about it. Bo sa, Yeah. e, e ta bij ke, bo ta bij keda kòrda e momento nei ora komo algo pret. Yeah. En bes di algo ku ta mane, oh my God, pa mal el a hasié. Sí, no, ke men Pasobra e obviously. odia mi, e tin rabia riba mi, e envidia mi, el a mute mi. Bo sa? Ja, ja, ja. E, e mentalidad einan di laugh about things, no tur Ja. kos ta asina erg. Ja. Pero ami, ami, bo sa kiko ta un, un challenge? Hari bo mes. Dus un ehempel, mi ta hasi un fout dilanti tur hende y en bes di rabia, paso Andy bisa un come, no, gewoon, ami mes ta, ami mes ta hasi e joke. Ja. Pakiko warda Andy, bo sa ku Andy ta real quick e joke nan. Hasi ami mes. No, ta berdad. Pero e idea ta ku ta light ku bo mes. Ami mester a siña esaki, paso antes mi ta ta hopi strak. Un hende hasi un joke y ami ta pensa, mi ta kere tin di haber si ku self-esteem e tempo Ja, mi ei. ta bay bisa bo. Sí, ku bo ta pensa tur hende kier bo malo, tur hende ta kla pa ataka bo, wardando bo faya Sí. pa nan sí. hari bo. Entonces e ta, e ta link perfectamente ku ora ku bo kier hiba un bida unfuckwithable. Ja. Unda ku eigenlijk bo no ta laga efectonan exterior um, influencia kon abo ta sinti di paden. Dus pa, si Di bo un por... comentario, No, di un- dus si abo por hari bo mes, ey, it's the best feeling. Ja, paso atrobe e ora, does it really matter si otro hende ta hariendo Otro hende bo? mag hari mi, brea, ami por hari mas duro ku nan, paso ami ta hari mi mes mas pret di loke nan ta pensa. Pero abo ta kòrda un momento na unda ku bo a hasi algo un tiki straño? Ki ora mi no ta hasi kos straño, bisa mi. Mi no ta puntra mas. Pero atrobe e triki ta ku bo tin ku laugh about things. Ja. Don't take life so seriously. Bo sa tin Yes. biaha problemanan ku nos ta enkontrá den bida paso problema nos ta bay enkontrá tur dia. Yes. Den tur situashon, na tur momento. Ni, ni kon bon bo mindset ta, kon bo, bo- e highest No. level di positivismo, esei no ta bay hasi ku kosnan negativo no ta bay pasa. I think e ta un fact of life ku tin obstáculonan, Sí. punto. Esaki ta algo universal. So nos tin ku siña deal kuné. Accept it. Pero Andy, abo sa tambe ku durante mi kursonan, um, aunke nos ta papia di sierto kosnan tiki serio, semper mi ta um, purba di ta hopi light. Sí. Es mas, hasta den mi sales trainingnan, esunnan ku tuma e kurso di real estate sa ku mi ta purba di hasi e mas light ku mi por. Paso no ta paso nos ta papiando di real estate i numbers i sales, bo no por hasi un joke. Es mas, Exactamente. ami ta haye hopi mas leuk ora bo ta hasi joke, pasobra ora nos ta kòrda e stof hopi mas lihe tambe. Sí, sí. Exactamente. Entonces, bo sa kiko tambe ta yuda pa, pa bo por take things lighter in life, ta kòrda ku tur hende rònt di bo, inkluyendo abo, ta humano. Yes. And we all Nos feel. tur ta hasi mistakes. Nos tur at some point tin kosnan ta bai robes ni maske kon hopi bo a plan, ni maske kon hopi bo a train, kon hopi bo a prepara bo mes kosnan por bai robes. Anto esei no ke men ku mi tin ku bai beat myself up for it. Yes. Laugh about it. Laugh Ey. about it y get over it. Yeah. Y next. Pa asina e experiencia pa bo mes. keda light tambe. Pa bo ta bay cordele no cu oh my God I screwed up. No. It was the funniest thing. Ami tin e historia di mas pret pa. Letterlijk. Anto bo meta conte, right? So pa ora mi bisa, "Ey, laat mi conta bo ki Andy, Andy tambe mi mea conte gaba." Right? No, pero ami ta core gevoel di gewoon ta sinta den auto, mane, Jen, den serio ba bisa e cos ey, mane. Mi mes ta hari mi mes, mane, really? Pero in a good way, you know? Si, si. So esey ta punto number tres. Take things lightly. Hari, hari. Yes, en bes di rabia, bo sa meskos ku rabia, bo ta skohe pa rabia, no? Pasobra e gevoel ta yega, pero abo ta skohe kon e ta sali afó. Dus bo ke men bo ta dominé of bo ke men kon bo ta reakshoná? Sí, kon bo ta reakshoná. E reakshon ta yega akinan, pero kon abo ta ekspres'é, esei ta bo desishon. Dus, si bo, si bo hasta rabia pa rabia, Hari. Bo ta verwerk ki den? Hari. Na kas bo ta medita. E ta hasi, e ta hasi un diferencia kaba en bes di ku bo djis ekspres'é komo rabia. Bon punto. Hari. Hari. E no ta, e no ta kita e, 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 e gevoel di rabia di biaha, pero e ta, e ta influensiá ku bo ta sali afó mas lihé. Wow. Tu manera di saké di un otro manera. Sí. Right? Sí. Ok, dus hari y, y one of my favorite things in the world ta come. y punto number cuatro ta come slow, pero mi men saboreé. Abo ki mak mee esaki? Esaki ta normal pa bo den bo dia a dia? Bo sa, mi ta ta, mi, Ta sinti ma que yega di analisa mi mes con mi ta come. Anto, si mi ta yota kinan, mi ta come e, e parti esun cu menos mi ta gusta prome. Anke por tu kos por ta dushi riba e tayo. Pero mi toch mi tin manera un gradatie di manera, esaki ta score un dies, esaki ta score un nuebe, un ocho. Anto mi ta score esun ku ta score un ocho prome, despues un score un nuebe, anto despues e dies. A mi saborié. Pero a mi también Pero saborié, pero bo tin di echt manera sera bo wowo, smak e kuminda. No djis yega kome bai bai bai, bo ta on the go. Ami tin ku add algo. Hopi biaha mi ta sinti vooral awo nos ta come dilanti television, nos tin Netflix, nos ta bezig ta WhatsApp, nos ta haciendo yen cos riba YouTube, yen cos nos ta haciendo, pero si bo ke actually saborea e cuminda, no solamente cera bo wowo, paga tur cos. Anto laga e sensesnan, e taste buds, laga e smelt riba bo lenga. Anto esey pa mi ta celebra bida. Vooral si bo ta comiendo un sushi. E ta mescos cuminda atrobe ta algo cu bida ta ofrece bo. Yeah. Anto pa bo por disfruta di dje, bo mester pone full atencion na dje. Yes. E ta mescos hopi biaha den bebemento di alcohol. Vooral ora ta cu biña, bo ta bo ta wak e persona cu ta bebe su biña, e ta keda draia den e glas. E ta hasta a medio. Aha, e ta wak si e ta yora cu kico. Un hende experto den biña, pero m'a biaha cu un hende cu si ta experto den biña, ma hende ki les na New York. Ok, ok. Pero ora e dal e prome slok, e hende cu ta bebe biña por tarda casi un ora riba un un kopi di biña. Pasobra e ta saborié. E e biña tin cu core full den e boca, bo sa, den tur e skinanan. I i nan por bisa bo tambe ki textura, Sí. aroma, di Sí. unda el a bin, si ta di Italia, si ta di Peru, which is Sí. mind blowing. Pero esaki ta un bon ehempel, pasobra inderdaad bo ta saboreando cada Sí. bit, cada Sí. hoekje di bo boca, right? Bo por hasta sinti, bo sa, e, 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 e druif ta di Italia. Argentina. Mas un joke di dje, pero anyways. Pero No, asina sí, detaya claro. e ta bai una bes ku bo pone atencion na kiko bo ta come of bo ta Ja. bebe. I kora bon, Kuminda ku bo ta kome, si ta bo mes a prepar'é tambe, e ta un momento pa bo mes para ketu i pensa, Wow, mi a traha un dushi kuminda. Pero I bo por, selebrá esei. Sí, selebrá ku mi a traha un dushi kuminda. Anto ku ku bo tin ku para ketu i saboriá kiko bo a traha. I agree. I by the way, I, antes, i e ta, antes nos mester a hunt bestia down horas pa come y awor nos tin e bendicion di djisine den bo cushina prepare and that is a blessing already. Sí, sí. So tremendo. Atrobe repitiendo, awor i hari, awor come slow. Slow, slow down. Disfruta di dje. Bai ki mak mi Disfruta. ku bo ta comiendo, bo ta gust'é pero bo sa me kela caba. Ke Anto bo ta mas? bai koye otro bite, anto bo ta Of ora bo realisa ku bo a gust'é el a caba. Ay, sí. Terwijl ku tin e mesun smak from the start. Sí. Pero dje si bo mente no ta no ta einan pa bo Yes. disfruta di loke bo ta comiendo of loke bo Exactamente. ta bebiendo. Exactamente. E, e, E ta bo pasando no ta bai voorbij sintié, bo no ta gewoon. bai sintié. Ja. I, Ja. I, I even dare to say it goes further. E mesun tip aki ta, usa e tip aki ora bo ora bo ta ku hende ku bo stima. Pero wara, wara, wara. Bo ke men kom, ami tin ku komi liso, Jessica ta bai ku tuko. No. E persona ta e persona ku bo ta, ta bo e kuminda. Ah, oh. Pa bo saborié. Ah. Bo sa kico mi? Ja, ja, ja. Dus mesun cos einan hacié, hacié cu e persona cu bo ta stima, cu bo, yeah, whatever. Bo sa kico mi? Bo por get the hint. Nos ta mantene PG. Aha, bo sa kico mi, pero, pero bo sa, na e momento ei tambe saboria. Ja, ja, y be present, fully present, mi ta kere ta adding hopi tambe. Yes. Yes, y, y um, e next punto trouwens ta papia tambe di ta agradecido. Wara, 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 ban back. Paso ma, ma, ma cabe cora riba un par di Ay, cu Dios. mi. Please no bai den No, detaye. no, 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 Ah, ok. no, nada malo. Mi colega nan ta, mi tata tin un colega cu semper ta mene ora e bebe un coke e ta. No, no. Of Mi e come tambe un conoce cuminda, un e come un hende sopi. asina. Pero wara, cada hap? Sí, paso e ta disfruta asina hopi di dje. Conchale. Ku ta manera, wow. Sí, mi tambe conocí un hende asina, mi ta acorda ken. Sí. Dus e ta fully present. Fully present, he focus riba e cuminda. Ja, ja, ja. Of e bebida. Bo sa, bon punto, actually, e sound effect ei mi ta kere mi ta esaki mas fe mi mente pa awe nochi, which is a good thing pa mi siña. So punto, e next punto ta um, nos mester ta agradecido na nos mes, of course na otro hende tambe, pero primordialmente na nos mes pa tur locual cu nos ta haci. Dus aka, bo sta kora menciona traha un punto specifico den bo agenda, dus nos tin cu echt para keto anto bisa, dus na bo mes, Jen, danki pa a lanta trempan ora e alarma a actually bai off, bo a lanta, bo a traha bo coffee, bo a exercise, Ba lesa buki mane ba bisa e 20 minuut at least. Ba kushiná. Exactamente. Ba hasi this or that ku ta riba bo lista. Yes. I, i ma kome e salada awe en bes di e Ba rest. chicken breast. Bo a rest. Yes. Bo a bisa no. Esei ta un bon. Bo a bisa no. Kual ta Bo a duro bisa pa hasi no. den biaha, right? Esaki ta algo di celebra, let me tell you. A mi a bai antes di tin uh, miedo di bisa no, ku awo mi ta mane, okay, ken ken ta bai ta next mi bisa no. Right? I dare you. I dare you to ask. Pero dor di ta agradecido, bo ta sinti bo bon tambe, right? Y e ta un momento pa para quieto. Charitza bisa Jenny Andy sei ta totally berdad. Laugh, laugh and laugh deep. Hari. Yes. Hari mas duro. Ami ta all about laughing the whole day. Esun ku konosé mi tambe, mi no ta serio pa nada. Let go, F it, F it. Let go i hari bo F alma. it. I love it. Hari, uh, mi lu ta bisa, hari ta laga bo persona keda young. Ta berdad. Ta berdad. P'esei tur e Hari. komediante ni no ta, nan no ta bira bieu. Na mi hari un tiki mas. Eh. Andrew Cruz tambe te bisa wanta. Aha, Charitza, Jen. Andrew te. Hi Andrew. Apart di come, e ta algo den henter bo bida. Deep. Enjoy every moment of the things you do. Make it count. Precies. Yes, Tur cos cu bo esey. haci eigenlijk bo bo disfruta. Yes. Saborea. Mane, sí, y, y tin biaha corriendo den bo auto. Di A pa B. Um, tin hende ta stress out den momento pasobra tin tráfico. Pone bo muziek, chill, relax, gradeci bo mes, ta den un bon vibe. It's the little things, I swear. Mi leo bisa tambe mane bo ta kushiná mester ta un arte i despues tuma bo tempo pa bo enjoy e kuminda. Ta berdad. Yes. I Ah, paga e ta- televishon, Mas right? ainda ora ku abo mes a kushiné. Yeah. Pero e ta mesun kos tambe ku si por ehempel bo pareha kushiná pa bo, e ta dun'é tambe un satisfakshon ora ku e mira ku Bo ta enjoy loke el a cushina pa bo. Sí. Cu bo ta truly enjoy it. Pero esey ke cu you have to be truly present. Yes, y no cu bo shot den dos No, minutes. yeah. Yeah, no, By, um, eh, da corre, muestra ayo. wanneer bo djis ta comiendo pa come y, y, Sí. y, y move on. Pero me gusta e comentario, sí, paso vooral ora bo mes ta cushina, tin biaha e por tarda un tiki, no? Mi ke men Yes. compara cu si bo ta bay un fast food of bestel un cuminda. Anto, una vez bo ta come lihe, Bo ta sinti tambe mane no en ta bale la pena next time pa bo sa dura tanto tempo. Pero ora bo tuma bo tempo e ta sinti bale la pena. Oh yes. Love it. Mane e dia e pan ku um, ki bo sa traha pan ku Pan ku stoba. Stoba. Ora mama ke potret mami ta mane so worth it. Ta like bo sa sa dia tin atrobe. Baguette hen. Sales pitch ko kita. Yes. So, Tin mas comentario? Nos no ta sigui? No, nos ta sigui. Ok, perfect. So, e next step ta cumpra un regalo chiquito di agradecimento pa e por ta bo pareha, uh, por ta un colega, por ta bo amiga. Small things. Y, y cu small things nos hasta kier men con nan chiquito manera bisa danki. Pa mi, ora bo bisa un hende danki caba ta un regalo. Mi no sa si ami ta exagera. No. Pero tin biaha un quick email. Hey, Andy, danki pa... Pasobra bo sa, Insert blank. bida tin nos asina riba e, e, den e rat race, manera ku bo mes a menshoná, ku bo no ta para keto i, i mustra agradecimento i mustra aprecio pa kosnan ku otro hende ta hasi pa bo. Yes. Anto hopi otro hende eigenlijk tambe ta kustumá ku nan no ta risibí aprecio ni agradecimento pa loke ku nan ta hasi. Dus nan ta kustumá ku Eigenlijk, nan ta being taken for granted. Yes. Dat esei no ta konta pa otro hende so, pero ta konta pa nos mes tambe. Yes. Ku nos no ta kustumá di haya un pat on the back, No. un good job, un No. thank you, un heartfelt thank you. Yes. Bo sa un, un, I hopi un bia, um, e ta gewoon lokual ku nos ta hasi ta supposed ta vanzelfsprekend. Sí. Sí. No ni merece un danki. Ta Sí. gewoon algo ku ta Bo supposed ta ta. supposed hasié. Ja. Dus pakiko mi tin di bisa bo danki? Exactamente. Anto mi tin di admití tambe the science tras di um, um, gratitude ta awesome. Hasta ora bo ta haciendo con otro hende, un ehempel. Si mi bisa Andy danki, e ta sinti bon pa ami Ami tambe. mes. Ke men, e ta un win-win, pasobra Andy sowieso tambe sinti bon tambe. Ja. Pero abo hiki mak mee ora ku um, ban bisa ba kumpra un regalo pa un hende, ban bisa pa bo pareha, pa Carl. I bo sa ke ta hasi aña den dos siman, bo tin e regalo Bo kaba. ke dun'é kaba. Sí, bo ta kumsa sinti bo manera. Pero kiko eigenlijk bo ta chasing after? Dikon bo ke dun'é kaba? Bo di bèrdat bo ta asina beniut pa wak kiko e kon e ta bai reakshoná òf? Ja, no, esei ta mi initial thought, pero ya ku Yeah. bo pone mi pensa deeper. Aha. Mi ta kere e, e tin di ber tambe kon abo mes ta sinti den e momento einan, pa bo mir'é asina. E feeling ei. Sí, kiko Anto- abo mes ta bai sinti pa bo mes. Exactamente. Awor mi no kier pone nos zona egoïsta, pero si bo analis'é on a deep level, nos djis anticipando e feeling ei. Ora di duna danki, ta mesun kos. Ja, wow. Right? Mi ta sinti tambe manera, ey, danki Andy. Love Tambe it. ta sinti great. Mesco e regalo enanan ku bo no ta supposed di dun'é. By the way, tin biaha ami ta djis app e persona, manera, Andy, mi tin un regalo pa bo, mi no por duna be. Paso e Djis pa bo sa. urge, e urge, Sí, bo no ta want'é. sí, sí. Ke men imagina bo si di awe padilanti pone un nota i hasi un commitment pa duna danki tur dia, imagina bo. Fantástico, I love it. Yes, so E vooral Done mi e, favorite e, points nan. e parti di, di bo sa mustra gratitud na bo mes i na otro hende, I, I love that. Yes, i e ta sinti bon, e ta algo tanten ku bo no teste. Pero mi ta kere awor ku bo ta papiando, I love that paso mi ta pone ami tambe sinti bon dus. Sí, Mi ta e ta kere ta pensé win-win, awor. like no one Un luz a kabi loses. sinti kinan. E no ta ni manipulashon, e ta letterlijk un regalo pa mi, pa bo, pa nos tur. Ja, Right? ja. Dus semper kòrda bon, ora nos ta bisa ku surprise un hende ku un regalo, no, no, e no mester ta karo. Mi ta, mi, mi, mi konosé varios hende òf ta aserká mi pa kiko ta ideanan ku nan por haya pa bo sa surprise nan pareha, pa òf surprise un hende ku nan ta stima. Yes. Anto mi ta sinti ku ora ku mi skucha kiko nan mes ker hasi originalmente, e ideanan ta bai hopi leu. Supo ke men wara? Extravagante? Extravagante. Okay. Pensando ku lo extravagante ta loke ta bai hasi e diferensia. Awor, tin hende ku tin práktikamente tur kos kaba. Yeah. Nan mes ta asina zelfstandig ku they have everything that they need. Kon bo ta bai sorpresá un persona asina? Kon bo ta bai duna un regalo ku ku eigenlijk paso e tur loke mester el a kumpra kaba, e tine kaba. Ja, e tine kaba. Kon abo ta bai sorpresá, trese Trese no alegria ta bai nan? ta the next Apple iPhone, the iPad. Anto e ora pasobra abo ta mira ku e tin tur kos, abo ta pensa tambe outomátikamente, Ja. ok, mi mester algo karo ku e no tin òf manera si su telefon ta e e latest model, e no ta e latest model, ta esei mi lo tin ku regal'é. No. Terwijl ku eigenlijk e persona ei por ta djis un danki e no sa skucha. Imagina bo. Ku ta bal eigenlijk p'e, no? Terwijl ku por Sentimental. ta niun hende a ever go sali for di nan comfort zone bai purba traha un bolo, a traha un bolo anto a regal'é. Por ta esei ta e un regalo ku nunka mas e lo E no lo lubidá lubidá. den su bi- e e e un storia ku e lo konta ora e tin nobenta aña riba su kama di hospital bisando ku e un bolo ku Andy a traha pa un desaster pero smak hopi bon. El a hasié, el a Right? tuma su tempo, Sí. purba, anto Sí. bo sa esei Pero ta ami loke bo ami ta lo ami lo rekonosé. hasta bai un tiki mas deep Andy wak. Ami ta kòrda un biaha, mi ta ta sinti mi mal, mi ta un tiki down, mi ta kòrda Jessica a trese un chukulati pa mi, Ferrero Rocher. Ay, mi ta bai konta e story. Oh, Dimi dame. oh, mi ta It was a boycott bo kiss. story. Pero e fact ku el a kòrda kua ta mi favorite chocolate, ami ta love hazelnut, anything ku tin hazelnut, you have my heart. Pero djis e fact ku el a kòrda no ta kualke chukulati, no tabata Snickers, e no tabata Mars, pasobra lo mi tabata disappointed. Mi no gusta. Pero e mental, um, como te llama? Iniciativa. Yeah. Ku bo a kòrda kiko mi a bisa A pone bo. atenshon. Yes, e no ta trata over di e prijskaartje, No, latest at all. model. No, not at all. Ke men atrobe make a note. Nos ta bai ta Sinterklaas uh, november ki. Puntra kòl, kua ta e regalo ku a pone mi mane a seal the deal ku mi? El a bin papia ku mi un biaha, anto des sin kuminsá, el a laga un chukulati kiss na mi unda mi tabata ta. Anto despues el a manda mi un message pa mi wak tal kaminda. Anto ora mi a bira wak, anto tatin un kiss chikito asina. Oh, Kara bon, un so? un kiss. Oh. It meant so much. Yes. Pero pa mi ta e effort tambe di pone, zorg voor dat wak. Vooral Full Cuba, een show. porque echt Comenzá. taba Spider-Man, mi no sta on the roof, basta. Y pa despues message po bisa besei, atrome pa mi ta e thought ku ta bin su tras. Y wak te awe Andy ta conta historia Bo ta aquí. comprende? Guys, Letterlijk. this is true story. I love it. Hera por ta no ni cumpre of algo, bo sa, e tota, el a pasa con otro hende, el a, el a, pero el a, el a coye Yes. pa mi. Exactamente. Y Anto kier esei- surprise a mi. Sí. Entonces, ta sinti asina bon, mi no sa ki bo ta sintiendo, pero ami ta sintiendo. Nos ta bai na e next punto, Andy? Pa, Of, Natalie ta bisa, tin bes un simple handwritten note ku por ta djis bo favorite snack would mean the world. Ooh, hi Natalie trouwens. It's the little details that matter. The Yes, little mi ta things. loving this, by the way. Pa mi, e little things, e little note di appreciation, of Sí. un little note tambe di bisando I love you, of Sí. mi ta care pa bo, of, Un of Unexpected. Sí, of mi ta bo falta. E ta sinti asina cute ke men Natalie, 10 punto pa bo. Mayan mi ta basta sei. Mi ta spera Jess no ta wak. Ah, la Gabi wak la manda tres corazón. Pica. Tur bo plan Ah, a tur mi planes wordo. nan a bai No. Mi ta pensa riba un otro cos. No, riba kisses. So e di seis tip, esaki ta un personal si pa mi, ku ta kumpra flor pa bo mes. Gewoon trata bo mes manera eigenlijk bo ke wòrdu tratá. Bo ta wardando, sperando pa un persona trese, why not hasié bo mes? Bèrdat, bèrdat. I bo sa ki ta nice sin biaha manera sunflowers nan, poni riba mesa den un vas, uf, e ta light up un room. Es mas den real estate, si bo ke ègt duna e kas un tiki karakter òf Ja, hasié juist. aantrekkelijk Ta sin bèrdat. ku bo mester tin hopi budget, Pone Buy flowers. flowers, yes. So si e ta light up full un cas. Kiko ta hasi ku bo little heart? Pero para mi ta tiki romantic. eh? Yo. Cue for the music. So pero di un version di abo, kiko ta algo ku abo lo por regala bo mes ku bo ta sinti, mi lo sinti bon? Colonia. Ooh. I bo sa bai shop bo so of sample? Sí. Anto ora mi bai kumpra colonia, mi bai kumpra uno. Kuantu bo ta kumpra? No ke bisa. Pero e ta hopi. Pero, pero pasobra e colonia, atrobe nos a besprek esaki den e, e episode di siman pasá. E no tin haber ku ami ke abo pa, pa abo haya mi holó ku mi ta hole dushi. E ta gewoon ami mes ta sinti asina dushi ora mi ta haya mi mes un holó. I love it. Mi, mi ta admití, e ta sinti bon si ora bo tin tres, cuatro pa choose out of ku mane. Kiko ta, kiko, kon bo ke sinti? Sí, e ta letterlijk asina. Pasobra e ta un feeling. Sí. Right? Kada kolonia tin su, e ta okashoná Tin su un vibe. sierto, sí. Yes, Sí, ta yes. bèrdat. Tin kolonia I nan ta love hasta it. bin ku memoria. ku Sigur. Full package. Sigur. Mi tin di admití ku bo, bo kolonia nan ta hole bon, sí. Danki, danki. Whatever you're doing, keep doing it. So si aboso by any chance tin anything pa add tambe, algo ku abo ta hasi pa pone bo mes sinti bon tur dia, den mi kaso flor, den su kaso um, addiction na kolonia. Sí. Den bo kaso kiko esaki lo ta, paso mi ta hopi benieuwd. I Ja, trobe no mester ta kosnan ku ta karo, no? Karo. konan chikito. Karo mo little kisses, Oh, Ferrero yes. Rocher. Aha, hazelnut, karo. No te. E siguiente. E siguiente ta smile randomly. Gewoon zomaar. Smile. I tin science su tras, ma wak ku boso papia di esaki si siman pasá, ku una bes bo ta smile tambe i i hopi researchers nan no sa dikon, pero aparentemente ora bo smile bo ta trigger sierto movishon den bo kara, sierto spiernan ku ta trigger ku bo mente ta pensa tambe ku bo ta happy. Ke si bo no ta happy momente bo ta stress, dal un smile, Bo ta ripara ku e omgeving tambe ta kuminsá kambia. Sí. Abo no a mak mee, bo ta drenta un banko, abo tin bon beis i e vibe ta un tiki tens, vooral si nan ta wardando oras. Anto abo ta drenta ku bo smile, bo ta ripara hende tambe ta smile ku bo. Sigur. Sí, toch? Bewust. Mi ta kere bewust pasobra mi ta kana asina tur ora. Ku bo smile? Sí. Pero ta asina, mi no por. Algo personal, like antes, par di aña pasa, bo tabata semper si asina, un persona hopi positivo, semper smiling? No, once cu, si bo self-esteem ta bou, si bo no ta sigur di bo mes, bo no ta cana ta smile. Bo no ke worde noticed. Ami ta un hende, cu bon, mi ta un hende hopi halto, 1 meter 91. Anto, pa mi, I wanted to go unnoticed. Mi no ta kier pa hende wak mi. No, mi no kier pa nan papia cu mi, mi no ta kier nada. Gewoon, bo sa, pa den mi mente nan ta bay point out, si nan papia cu mi, tur cosnan cu ami no ta gusta di mi mes. Ja. Dus bo ta Anto, ora sconde mi tras un cara zuur, hoor. Dus Mi kier a sconde, anto mi ta cana semper, bo sa, mane, con bisa gebogen? Si, cu bo shoulders dan in. Si. Bo sa, asina, wak abou en bes di wak padilanti, wak hende den nan wowo. Wowo. Cu eigenlijk esey ta causa esey, pero awor aki, amigo, amiga, Ta Andy ora mi yega un a camino, bo yega. sa con mi yega. Pero na ki momento bo a switch? Como ta bisa cu awe mi ta bay smile mas? Mi ta kere e tin di haber cu un momento cu bo realisa cu esey ta my life motto, tin hopi otro hende cu tin pasa den cosnan hopi mas pio cu bo. Anto esey a pone mi pensa manera no, anto bo tin cu celebra tambe bida. Bo tin cu ta agradecido cu bo tin bida. Bo tin cu haci tur esey, etcetera, etcetera. Te ora cu bo, esey me ayuda cu mi self-esteem poco poco a keda subi. Subi. Cu awor aki, I could care less kico bo ta pensa di mi. Ja, imagina bo. Abo bo ta unfuckwithable, I obviously. could care less. Bo sa, hey, bo pensa algo di mi, go ahead, be my guest. Pero si bo ke pensa bon tambe, e Tambe, no ta supposed ta si. relevante, right? It's okay. Ami a gusta e motto trouwens di, con e ta? Un otro hende por tin Semper pio tin cu un otro hende cu tin tine pio cu bo. Si. Y den nos mente nos tin full un scenario, un caos, cu nos ta the worst. Tur cos ta bayendo malo, nos ta den e peor posicion cu nos por ta. Terwijl esaki no ta necesariamente berdad. No, no ta berdad. So, smile randomly. Ami ta gusta haci esaki cu strangers. Anto, mane mi drenta un lian songs. Mi ta smile. Tin hende cu mal beis me. Mi ta mane, bon dia! Net esun cu mas mal beis. Mi ta mane. Yes. Tambe. I Pe love bande. Caridad tambe tey. Con bai, Caridad? Welcome Sharitza back. bisa buy myself sunglasses. Olo, Sharitza, esaki ta un ami otro ta bende un par di adiccion. sunglasses. Bon sabes. Pero esey ta un bon ehempel, actually. I love that, sunglasses. So, punto number 8 ta, mi ta bela cu esaki mas pa bo. Canta den baño. Bo sa, ami no ta wak I solamente pass. canta den baño, pero busca canticanan cu ta duna bo e gana di canta uit volle borst. Cu Bo ta, sa? cu ta gewoon Si, inspira cu bo. bo sa, si bo ta den auto mes, anto bo glas no ta getint. Bo ta para den luz di tráfico y e cantica ta tocando y abo ta canta bo alma. Bo sa, esey ta tipo di canticanan e ora cu ta, cu ta inspira bo. Bo ta echt pone atencion na e cantica, pasobra e ta duna bo un cierto feeling. Pero let's be honest, bo ta sinti bo gewoon na bida. Alive. Si, anto esey no ke men cu bo sa canta. Esey mi kier a puntra bo, ki mensahe bo tin pa personanan cu ta bisa Andy, mi stem no ta worth pa Be un unfuckwithable. Yes. Canta, mi yu. Canta, mi yu. Canta! Ey, mi tin cu admiti, bo sa ora mi ta tin, mi kier sa. Tambe es cuando muziek mester duna bo gana di baila tambe. Si, Bon sa baila, canta bon sa baila baila. salsa, bo ta haya, bo ta lora un cosa, né? Si, tu dobla, pero whiskey helps. No, pero ora mi tin 12 aña, Andy, m'a bay un festival di canto, di himno y bandera. Y ora m'a wak e tape back, mi ta mane percusion eres. Dus ami no ta un persona cu por canta y tur e tapes nan y videos nan y radio station nan por admiti esey tambe. Dus mi ta bewust cu mi no ta canta bon, right? Pero e idea di blaas e muziek, canta e letranan paso it comes from the heart, mi ta bisa bo e cos ta kita stress tambe di bia. Si. Y cora bon, esaki tambe ta bay man di man cu tips nan cu nos yegi duna den otro episodes. Busca canticanan cu ta inspira bo. Busca canticanan cu ta lift bo up. No bay busca canticanan cu ta bring bo down. No canticanan cu ta canta over di sadness. Yes. Of depression. Depression, y cosnan como heartbreak ne, ay, constant. pica, el a bay laga mi, mi no por sigui mi bida, mi no por haci nada sin bo. Amigo, amiga, por favor, haci bo mes un gran favor. Busca canticanan cu ta corda bo di bo balor, cu ta corda bo cu bida ta un cos di celebra. Anto, esey ta mes ta bay yuda bo cu no, cara bon, bo ta den bo auto, por ta bo ta den e traffic jam einan di mei ora tur mainta, usa e momento ei pa bo canta bo alma. Yes, ami ta cora antes, mi tawata stress e momento cu mi ta sinti cu mi ta pega den trafico. Pero awor mi ta mane, Pone mi un tin mi cantica, chance shon. di koe Spotify, mi ta cambia playlist, mi por canta, mi, anto e vibe den e auto ta sinti asina bon que doesn't matter si bo ta den Hasta baila. tráfico. Sí. Y bo tin e Awor, hendenan ta wak un vooral tiki bo sa straño, mane sí, temporada no, di mane. gaita awor aki, nos tur ta dali. Nos ta den auto riba dje. Pero tur esaki tin di haber ku e kantika ta ta duna bo asina un bon vibe ku bo ker kanta, ku bo ke baila, ku bo no ta worry ku tur otro kos ku ta going on around. Yes. Pasobra bo ta disfrutando di dje. Sí. Anto e ora bo ta completamente tambe Presente. presente. Meskos ku e harimento, komemento, agradecimento, tur tin te maken ku bo ta in the now. Yes. Mi a wak un comentario en nan en Aha, sta te mi un par di ta comentario. bisa mi. Wara, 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 wara. Tara, tara, tara. Natalie, un pregunta. By saying ku otro por tine pio ku mi, is that not invalidating bo mes un feelings of situacion like playing it down? Correct me if I'm wrong. I'm just wondering. That's a good point actually. Sí. Mi ta kere tin te maken si ku e situashon, un ehèmpel, si un hende ta going through depression, mi lo no bis'é, ey no, bo sa tin hende tene worse ku bo, pasobra esei no ta eerlijk. Mi ta papiando ègt di hendenan ku ta sufri di low self esteem, ku ora bo a drenta un banko e security a trata bo un tiki arrogante. Anto abo ta tum'é asina na malo, pero e security djis tin mal beis, por ta el a pleita ku su yu, mi no sa. Anto anos ta bay daña tur nos dia, siman, pensando ku e un persona tin rabia kontra mi, e no ta gusta mi, kiko su problema ta. Ban pone asina aki un otro ehèmpel tambe. Por ehèmpel, bo a drenta outo, bo kier bai kas, anto bo a ripará bo tin flat tire. Of bo drenta auto bay cas bo ripara cu e airco no ta traha. Yes. Anto ora bo ta pensando, oh my God, this is the worst thing ever, daña tur bo beis. Yes. Na e momento einan corda cu tin hende cu no tin auto. Tin hende cu mester cana. Of tin hende cu ta even erger nog, cu no por cana. No tin pia tampoco. No tin pia tampoco. Dus semper tin un hende cu tinele mas pio. Yes. Anto, por ta hende ku tin outo mes, por ehèmpel, nan tin di pasa dor di kamindanan ku no ta safe. Nan tin ye, nan tinele mas pió ku bo ku djis abo ta den un kaminda safe, pero bo no tin arko. Yes. Bo sa, Dus sei ta, e ta sei ta mas un tipo, mindset di bo tin di, manera. sí, e ta, e ta bai letterlijk per situatie. Sí. Dus e A no mi, ta, a mi, a mi, e ta a yu, mi. e no ta pa pone bo sinti menos malo, pero e ta pone bo pensa den gratitud. Sí, den Pasobra na sentido momento tambe. ku bo hasié, bo ta, bo ta, bo ta bai realisá ku mi mester agradesido ku mi tin outo. Yes, den sentido tambe ku bo por lanta bek. Un Sí, ehèmpel, ami ta juist. kòrda dos aña pasá e tabata ta, mi tabata traha ku un kompania di real estate, mi tabata bañando hopi bon. E mentor a fayesé diripiente, a bin otro management i ami ta full den mi bubble di real estate bendiendo ainda i un dia mi ta haña un email, Jennifer, get out. Bo no ta, mi no por a log in riba e website mas, tur mi clientenan a wòrdu hijacked, dus e kos ei tabata un baño di awa friu pa mi. Bo imagina kon esei ta sinti? Wow. Obviously mi a kabi pèrdè mi trabou i mi clientenan, dus tur e trabou ku ami a hasi, credibilidad, confiansa, tur kos a kaba. Dus ami a sinti un trein a pasa dal mi. Pero at one point mi ta pensando, ok, Kiko mi por hasi ku e situashon aki? Tin hende tene pió ku mi, ku no tin e abilidat ni di buska un otro trabou. Ami ta den e position pa por buska un otro trabou. Dus mi por kis e ora di òf keda den un dip pa añas, tin hende ta keda den un dip pa añas. Despues di a deal ku algu asina, mester bai abogado. Ami a bisa bo sa kiko? Laga e para, ban start from scratch. Sí. Dus esaki eigenlijk e pensamentu di semper tin un hende tene pió ku bo, e ta pa yuda bo. Yeah, e no ta pa invalidate bo feelings No, at all. at Paso all. kere mi, mi ta ta sinti hopi malo. I At mi ta ta all. admiti ku mi ta ta sinti hopi malo e tempo ei. Camila bisa canta pero uit volle borst. Laat los precies. Bo sa ku mane ora bo kabi canta bo bo ta mane oh mi sta un hals. Mi sta un refill. Sinti mi mane Bo sa kua artista nan mi kantika? mester te, mi mester un te. Sí. Mara mi. Bo sa mane Jorge Celedon ku yama e kantika ei Ke bonita Ke es bonita esta es esta vida. vida. Mane un cantica asina, Sí. cantando full duro, uf. Bo bisa un paki house. Pero e ta verdad, bo sa scucha canticanan cu ta duna bo e gevoel einan. Yes. Rosa bisa been there Andy, ami tabata smile, sconde tur loke mi tabata pasa den, awo despues di mindset reset, uf, shine, smile, amiga, Go girl. Yes, y ami ta proof di esaki, Rosa ta on point. Anushka tambe Smile bisa, canta y baila move hente rora. Echt waar, e ta haci full un verschil. Pero pa, pa bo por haci esaki tambe busca canticanan cu ta ocasiona esaki. Yes. Of mane, ami ta un hende cu cualkier cantica bo toca mi. Bo ta into it, right? Nos ta into it. Anushka bisa, baila malo pasa bon. Exactamente. Exactly. Who cares? Who cares? Ora bo ta unfuckwithable, it doesn't really matter ken ta wak, ken no ta wak, ken ta gozando, abo, ken ta bahando stress, abo. You're welcome. Exactly. Caridad a bisa, smile is the best accessory you can put on. Indeed, sing and dance makes you feel alive. Precies. Yes. I ta, i ta Juist, esei berdad. ta hasi. No, pero ta berdad. Ora un hende drenta un lugar tambe, bo ta wak e tin un smile, it doesn't matter con e persona e ta zit eruit. Un genuine smile, si no? Ja, ja. E ta gewoon pone bo bria. Ja. Bo ta briando, mi no sa kiko ta confiansa of ta felicidad. Sí, e ta un bunita uitstraling. Yes, e ta aantrekkelijk, definitely. Thais a bisa, Andy, kende ta keda sirbi bo biña? Bale la pena. Nos tin Alexa, ku ta auto-serve su biña. Aika, hi guys, masha contento ku bo tin ku nos un biaha mas. Rosa bolbe bisa, poko dia mi a cambia mi fam i pa mi tabata uf the best, aunke mi sa ku mi no a divorcia ainda i ku critica tabat'ei. Pero mi no a give a penny. Good for you girl. You are unfuckwithable. Oficialmente bo menina e famia. E bien kita pa bo. Di berdad, bo sa, esey, esey ta juist loke ku nos ta papia di dje, ku bo por tuma sierto desishonnan ku ta, normalmente lo bo pensa, oh my God, tur hende ta bai judge mi, tur hende ta bai papia riba mi, pero you take it anyways. Yes. Anto kòrda ku bo hasi bon, bo hasi malo, hende ta bai papia anyways riba bo. Exactamente. So, Pa aclaria, ora bo ta unfuckwithable, bo no ta worry atrobe ni di e bon comentarionan ni di e mal comentarionan pasobra bo ta bo mesun fundeshi. Bo opinion di bo ta esun di mas importante cu tin. Sigur cantica ta mi life tur dia. Fantastic. Ken esei Di mi ta? tambe. Rosa, Rosa Oh, mes. Rosa. Thais ta bisa, stress dikon? Bo stress no ta pone trafico bay mas lihé. Bon Dus punto, hasi p'esei. uso di e tempo pa por ta yama un hende ku bo tin tempo di bisa hello tambe ta bèrdat. Yes. Of combine i bisa hello i danki. Danki pa semper ta iba mi. Sí, ta Danki pa bèrdat. semper Bo sa, kontestá mi e, yamada. e ta momento ku bo ta tuma e oportunidat pa hasi algo ku ta lift bo up. Yes. Anto imaginá si loke ku Thais ta bisando e no ta lift su mes so up, pero por ta bo alegrá un otro hende su dia. Un Exactamente. hende ku bo tin hopi tempo sin papia kuné, anto ku bo sa ku lo apresiá si bo yam'el, Of papia ku ne, Sí, mand'é pero un. kòrda atrobe e efekto di duna un regalo. Sí. Paske ora bo ta yama, Juist, mesun kos. sin bisa danki, e ta sinti bon pa bo tambe. Juist. Paso sin ku e persona bisa bo, ey danki pa yama mi, bo ta sinti e smile tras di e telefon. Sí. E ta contagious. Dus bo Sí. tambe tin e feeling ora di, oké, m'a hasi, m'a pone un hende sinti bon Ta awe. bèrdat. And it feels good. Sí. Saludos tambe pa Lelia i Rachel Oduber ku ta watching. Welcome. Luis Rodulfo tambe ta a manda e shen. Dus I think Luis tambe ta agreeing ku nos. E ta on board. So nos ta na nos delaster, delaster tip. I e tip ei ta pa konosé e mundo, biaha, sali. Ki abo mes ta pensa? Mira ke bo ta puntra. Mira ke bo ta puntra. Pero ami ke sa di bo kon e ta sinti. Why do you do it? Pasobra mi a ripara hopi biaha bo ta off the island. No, bo sa, bo sa kiko ta tambe eigenlijk, it's not just about being off the island, Pero e ta tambe pa hasta einan bo por step out of your comfort zone. Kiko mi ke men ku esei? Tin hende ku ta bisa mi ta look forward pa vakansi, anto tur biaha e vakansi ta na e mesun kaminda. Hashtag timeshare style? Sí. Bo sa december abo a bisa vakansi ta Orlando. Bijvoorbeeld, mi ta tuma komo ehempel, no ta nada malo si bo ta gusta bai Orlando, pasobra mi tambe gusta bai Orlando. Pero si semper bo vakansi ta einan, bo no ta konosiendo algo nobo. Bo ta atrobe, Orlando a bira parti di bo comfort zone. Pero what about bo bai biaha kamindanan ku bo no bo no konosé? Anto e ora bo ta stepping out of your comfort zone. E ora bo ta bane poniendo, exponiendo bo mes pa bo konosé lugarnan nobo, hende nobo, experiencianan nobo. Kultura nobo. Kultura nobo. Kumindanan nobo, right? Saboreá e kuminda. Wowo será. Wowo será. Skucha e kantika ku nan ta toka ku ta popular serka nan. Dus bo sa, e parti di di biahamentu i sali afó di bo comfort zone, pusha esei tambe. Ami ta biaha masha hopi mes, pero hopi biaha tin di haber ku trabou òf dor di pageants. Mi ta biaha hopi, anto voornamelijk pageants ta hiba mi paisnan ku normalmente mi no lo bai. Pero e ta pone mi tambe ku sorry, hopi biaha mi ta bai mi so. Pa motibo ku Carl ta traha of no tin un otro hende ku ta kompañá un reina, dus ami ta bai. Anto pero e ta pone mi tambe, e ta habri mi mente pa mi mira mundu, kiko mundu tin pa ofresé. Anto e ta Full pone perspective Sí, nobo. anto. Bisa den ultimo trips nan ku mi hasi, mi ta den hopi kontakto ku bo mes tambe ku unda ku mi ta go in tune with myself ora ku mi ta sali for di mi comfort zone. Pero ora bo ta den un environment nobo e ta sinti otro tambe, toch? Sigur, sigur. Dus tur ideanan ku bo tin, por ehempel, nan ta wòrdu fortifiká, nan ta wòrdu ampliá, nan ta wòrdu, bo ta eksponé bo mes na na situashonnan nobo. Kual ta trese sierto ideanan nobo tambe ora ku bo ta efo mi no sa Dikon? Mi no sa kiko ta e science su tras, pero new environment, new places, new food. Sí. Right? Ta trese inspiracionnan nobo. Es mas, mi ta bayendo Poland otro luna, mi ta bay. Fantástico. Sí, imagina bo. Dus nos ta bay Amsterdam, Paris, leuk, pero mi ta bayendo Auschwitz, e concentration camp. And even though hopi hende no ta pone esei den un categoria di yay vakantie, ami ta bay pasobra esei ta out of my comfort zone. Mi kier bay wak kiko a pasa, mi kier bay wak e pañanan ku a resta, mi kier ta, mi kier wak kiko a pasa segun historia, no djis dor di les'é den un buki, pero mi kier ta einan. Esei ta personal pa mi, right? So esei pa mi ta out of my comfort zone, pasobra mi pensa so tambe ku mi ta bay den un concentration camp. It's not all smiles and giggles, si, no? Es como, ugh, ta mane, ok, ta algo completamente nobo pa mi. Sí, anto bo sa vooral wak, mi a duna ehempel pa bo conoce lugarnan nobo, o mi ta aware, mi ta full consciente tambe cu por ta no ta pa tur hende e ta mesun facil pa bo biaha cierto otro camindanan pasobra vooral si bo tin famia e prijsnan ta subi hopi lihe, vooral qua tickets etcetera. Pero ban bisa si ta Orlando mes ta bo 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 go to destination of e por ta hasta cerca, Corsou mes ta bo go go to destination pa un vakantie, Purba di kada biaha tòg krea eksperensianan nobo. Dus no keda na e mesun kaminda ku bo ta keda, no hür e mesun tipo di outo ku bo ta Pero e hür, mesun, e no bai mesun kome mesun hotel. kaminda. No, purba kambi'el. Pasobra asta ku si bo no por biaha sali afó, asta na Aruba tin kosnan ku bo por hasi diferente. Asina ku bo sali for di bo comfort zone. Duna un Hopi tip, biaha mane bo un ta restaurant nobo? Restaurant nobo, hopi biaha bo ta bisa ami ta turista riba mi isla. Cuanto biaha bo abo eigenlijk a ever bai off road? Ever bai Bon conoce punto. tur e skinanan di bo isla? Yes. Casi nunca. Dus esey, hopi biaha un turista conoce nos isla mas miho cu nos mes, pasobra e turista ta bin explora. Anto nos ta keda den nos comfort zone. Nos comfort zone ta E rutina. cas, trabou, mas leu cu nos yega e ora ta hotel. Paso ni beach nos no ta bai hopi. Beach, leu a leu. Leu a right? leu. Yeah. Leu a leu. Dus pa e bandi tambe dus kora ku aunke ku por ta abo no bo no por biaha mesun frekuente of bai asina leu, tin kosnan ku bo por hasi tòg pa pusha bo mes for di e comfort zone ku Sí. bo ta den. Ami ta gusta e e e tip ku bo a duna djis kis un restaurant nobo. Hasi un adventure, hür un jeep ku friends, boso tur ta pag'é entre bosonan, anto bai off road, wak un par iskina di Aruba ku bo no konosé. Ku bo no Sierto konosé. cavesnan ku bo no a drenta, ku ta hopi bunita ku mawak. Dus ta tremendo tipsnan. Tremendo. Sí, ta berdad. To, mi ta kere ba, ba, ba menciona esei de ultimo, pero toch mi tin un mas. Bisa mi. Rondoná bo mes pa hendenan ku ta pensa mesun kos. Hendenan ku tambe kier selebrá bida. Ooh. Anto kon bo ta hasi esei, Andy? Dor Do you di, cherry pick? dor di kuminsá selebrá bida òf opta i skohe, aseptá ku from this moment on mi ta bai selebrá bida, bo ta, e ta mesun kos ku e switch ku bo a bisa ku bo ta bai on, bo ta bai kuminsá rekonosé tambe otro hende ku tambe ta selebrá bida. Pasobra di biaha bo ta bai ripará tambe, no, e persona aki ta, tin un, tin un diferensia, hende ku ta selebrá bida i hende ku ta keha di bida. Ku ta kritiká bida. Ku ta kritiká bida. Dus bo ta bai ripará e verschil. Ken ta esunnan ku ta selebrá i esunnan ku ta keha òf kritiká. I ami ta add on riba e perspective aki pasobra mi a ripará tambe una bo una bes bo hasi e switch, meskos e ehèmpel bo ta usa di e auto E gel. auto gel, aha. Bo mente ta kumsa bisa bo. Bo ta gewoon sintá na mesa, bo ta having un beer i e mente ta bisa, hmm, e persona aki ta manera un tiki negativo. Nos ta wak un patron? Sí, sí. Ta Bo konan, mente. konan tambe ku nos a menshoná den otro episodes. Bo sa, bo ta bai kuminsá ripará ken hende, tin hende ku ta eigenlijk toxic pa bo. Anto, hende toxic no ta selebrá bida. No. Nan ta buska, nan tin un lista letterlijk di tur e konan ku ta bayendo malo, tur e problemanan ku tin. Anto by the way, nan por bira hopi kreativo tambe, pasobra ora un un problema wòrdu resolví, nan No, tin e pero tin un otro, tin abilidat, mas. sí, di tin un otro lista and it goes on and on and on. Dus bo sa, dus rondoná bo mes i i skohe pa buska tipo di personanan asina den bo bida. Yes. Anto, kòrda bon, soort kent soort, soort, kon ta bisa? Zoek Atraé, soort. aha. Ta, bo ta atraé tipo di persona asina Ta tambe. berdad, pasobra una bes tambe un hende ta wak bo ta happy, bo ta into it, bo ta laughing at yourself, bo ta atraé e tipo di hendenan Sí. automáticamente cerca bo. Y esnan Of negativo ta hendenan cuminsa ku ta, hala leu of tambe. hendenan ku ta on their way to becoming like that. Sí. Pasobra nan tambe ta mira loke ku bo ta hasiendo, ku nan tambe kier esei. Sí. Dus nan ta mane Andy, he's the guy, nos ta bai cling to him. pa nos tambe por yega na. Pero e ora bo ta on a fun journey together, anto ora e ta hasi experiencia tambe pa bo y pa tur hende cu ta rond di bo like-minded, boso tur ta bay celebra bida di berdad. Cada un ta bay bin cu idea nobo, pasobra cu ora bon, tur loke cu nos a menciona awe ta maneranan cu nos ta pensa cu bo por celebra bida, pero tin hopi mas manera, Claro. no ta esakinan No, nos so. por, nos por hasi cuater, cinco episodes Riba tipsnan so kon pa No ta, celebra no ta bida. esaki Sí. so, dus. I tur hende ta diferente tambe, no? Dus, p'esei semper nos ta puntra pa perspectives, pero bo tin rason, e ta, e, e lista ta hopi largo. I esaki ta lokual ku a nos ta sinti mas aangesproken kuné. Sí. Charlize a manda, appreciate the present for every day is a gift. Yes, and on that note, by the way, hopi bia nos ta pensa, bo sa nos no tin nada pa celebra bida, nos no tin niun motibo, nos no tin echt algo pasando. I ami ta bisa tur dia ku bo ta na bida kaba, Andy, e fact ei bo por selebrá bida en general. Pasobra, bo ta kòrda e number di kuantu hende ta fayesé pa dia, Andy? Sí, mi ta Kuantu kòrda, e ta? dus mi ke pa abo bis'é sí. Aha, no? So awor mi a bis'é fout. Shen, bon punto. Pero shen 39 mil hende ta fayesé pa dia i mi no ke bisa esaki pa hasi e konversashon dark, pero ta juist pa mustra bo ku ku bo ta na bida kaba selebrá. P'esei mi ta kinan happy tur djamars looking forward ku hopi amor nos ta kompartí esaki. P'esei nos tin nos biña tambe. Paso awe ta un dia di selebrá en general. Sí. Right? So. I di e 139 mil hendenan aki atrobe pa dia on average, Mi ta casi sigur cu nan lo wish pa por celebra un dia mas. Claro. I Un dia nada mas. Nos sí. yong no sa cuanto dia No. mas nos tin. No. Esei ta e un, e unico cu nos sa sigur ta cu un dia nos no ta e mas. Ja. I nos no sa ki dia esei lo ta. Ke men si awe bo ta kinan, bo ta scuchando esaki, Sí. bo tin motibo pa celebra. Exactly. Cheers to that. Anushka tambe bisa cana di Natural Beach pa Blackstone Beach hopi dushi. Claro, bo sa Uh, cosa. Blackstone Atrobe, Beach ta awesome, nos a sí. papia di tur loke bida por ofrece, bo tin por ofrece, pero Aruba mes tambe tin hopi por ofrece en general. Dus no Pero mundo, vooral e no mira Blackstone Beach. Aruba completo, pero Sí. a mi ke men mundo completo, pero Aruba mes tin hopi cos bunita cu ta por ofrece. Yes. Luisa bisa biaha pa lugarnan diferente y desconoci pa bo. Conoce otro tipo di cultura, conseho. Conoce Peru, otro Esey ta riba mundo. mi lista pa otro aña. So Otro mi ta bay laga mundo. bo sa con esey a bay. Alaska, tremendo. Y si no por, bay Palm Island. Negativismo Bon ta punto. contagioso, pero positivismo ta poderoso. I love that. Yes. Esey ta bay ta nos ending Wow. statement. Bo por ripiti esey? Negativismo ta contagioso, pero positivismo ta poderoso. Love it. I Love love it. it. Yeah, on that note tambe ora nos ta yega na final di e episode di awe di Unfuckwithable. Spera ku boso tur tambe a disfruta. Yes. Pa nos sigur e ta un placer pa nos por comparti con nos ta celebra bida hunto cu bo. Esei ta loke nos ta haci awe. I mi tin di agradeci tur hende cu a comment y share Yes, boso love perspective it. cu nos. Oh, esaki ta pakiko nos ta kinan tur Love djamars, it. guys. So Thank you masha very danki much. pa esei. Dus keda den sintonia semper di Soppy Mix Studios, pasobra tin masha hopi podcastnan ku ta hopi interesante i ta siña bo hopi tambe. Pero nos lo te otro siman ku un otro episode di Unfuckwithable. Thank you very much. Guys, pasa un feliz anochi. Chao, Chao. chao.